Game 1 sa to ang main event. Super Class A bakbakan dire sa Purok 3, Barangay San Jose, Cebu City, Talamban. Kining team Cebu City, Jobert Kulapo Sadam versus Ilaga Reggie Santoy. Ang championan ni Treke, ang Sikan Toki. Og atong pasalamatan ng organizer Jason Pugtas, sponsor Congresswoman Miriam De Los Santos, Konsyal Alvin Arcilia, and the OPK family, og ni Joel Trasona. Apil siya sa sponsor. Tora Kulapo. Okay, grabe Kulapo. Wala. Okay, kumbate. Hala, grabe. Pabutol ang taka Kulapo. Tara Kulapo. Sakwat namang kuha Japon Kulapo. Inside. Grabe Santoy oy. May mang pagkabutang skilled. Shout out Mark Steven Ruby. Shout out sa kong River Nile. Philip Taburada, shout out. Jana Krabaya, shout out. Shout out kong Madam Ay sa Lagtang. Ruli Glabog from Dalagit, Sipo. Out sa kong Julius Rihis, Marilito Dinupol. Carlo Ibarita, shout out. Jack Ibarita. Sir Kulapo. Wala. Tara. Tara, Kulapo hagtos. Ki, lasa dam wala. Kuha pang Kulapo bisag galisod. Ubirhead yung Santoy oh. Serve Ilaga do. Lah Sadam forever. Ako'y Santoy. Sabi Santoy nilupad masantoy. Iniga Santoy mulupad. Utang manditso. Nilay sugalan. Sir Bridge Caban. Ge, bate. Allah, grabe Roger naka-overhead ay. Pila score? 3-2. Saray lakaw. 3 at bang. Sir Bridge Caban. 4-2. Sir Bridge Caban. Kumbate Agoy sign out 4-2. Tara Ilaga do. Jubert Tara Kulapo. Hala wala kinontiray na. Sige kumbate gyud. Tara Sadam forever Ilaga do. Tara Kulapo kuha pa. Wala. Sir Sadam forever Kulapo Ilaga do. Tara Agoy Sadam forever unsaon Reggie Caban birhen na Santoy Toy. Tara Kulapo na hagtos wala tukmon Agoy inside 4 iguales. Daghang kayong salamat Congresswoman Miriam De Los Santos sa imong gihatag nga suporta. Konsyal Alvin Arcilia. Jobert. One on overhead.
5-4. 5 na, labaw na usa. 4-5 score. Serve Saddam Forever. Lah, Jubert. Tara. Tuwa na, Jubert Hantos. Kulambo. Lisura. Tuwa na Kulambo. Sige. Kuha ka sun. Change score na. Size 4. Duha ray labaw. Serve Saddam. Santoy. Toy. Tara, ilagado. Ilagang paut. Kuy. Kumbate. Ilagado. Tara, Santoy. Wala. Isura mula Santoy. Di mahikap man. Sign out. 4-6. Sa buwantang ngita na. Ilagado paut. Tara. Kumbate. Hala, Santoy. Wana. Kuha pa. Tara. Ilagado. Agoy, Richie Kapan. Kumbate. Ilagado. Kuha pa. Gaya. Santoy. Tara, Santoy again. Sige. Lisura. Ilagado. Wana. Agak na. Stay. 5-6. Serve. Ilagado. Lah. Waksik. Size iguales. Lah, grabe paan sila gao. Naghanap paan sila gao eh. Tara, Santoy, overhead. Santoy, Allah. Grabe, ilagang maut. Lugapak. Nagpaputor halang takah ilaga. Tuara Santoy. Grabe mula Santoy. Di mahikap bay. City size. Daghanag pans ilagado. Daghang kayong pans. Serve ilagado. Serve, ilaga. Lapaw na. Tara, kuha pa. Wana. Tara Kulambo. Santoy, breaking. Ako'y ilaga, kuha pa. Lah! Gaya ilaga. Tana. Allah! Side out, City size. City iguales. City iguales. Sige. Saddam. Tara, kuha pa. Kulambo. Ako'y Richie Kapan. Back to the ball game sa game 1, main event. Kumbati. Lah. Bihawa na. Agoy nabitay sila ka do. Iguales na sad. Iguales. Iguales. Hala, ilaga, lisura. Agoy inside. 9-8. Di mahikap ang bulang Jubert. Sir, Kulapo. Tara Santoy. Lah, kuhang Richie Kaban, kuhang Sik. Jace, 8. Warning na, warning. Kumbati lang. Sir, Kulapo. Santoy. Ako ilagado. Ala, gitoklong Santoy, kuha pa ilagado. Tuara haktos. Siya. Side out on Sojis. Sit out. Side out. Serve Richie Kaban. Serve Richie. Tara. Side out.
Mabalik. Serve. Mabalik. Hindi mo Oh. Ituklog na daw. Nahulog tayo sa litoy. Wana, 11 na. 11 na. 11-8 para daw ang team Cebu City. Agoy Santos. Gimbol. Ang nakadaog sa Game 1, Jobert Sadam Kulapo. Ang nakadaog sa Game 1, Jobert Sadam Kulapo.